Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut, que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent. Ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas. Ils me rétribuent par le mal pour le bien. Privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil. Car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie. Et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 37 de David. Ne t'échauffe pas à cause des malfaiteurs, n'envie pas ceux qui commettent l'injustice, car comme l'herbe, rapidement ils se flétriront, et comme la tendre herbe verte, ils dépériront. Mets ta confiance en Jéhovah et fais le bien. Réside sur la terre et agis avec fidélité. Délecte-toi également en Jéhovah, et il t'accordera les demandes de ton cœur.
Roule ta voix sur Jéhovah, compte sur lui, et c'est lui qui agira. Oui, il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le plein midi. Garde le silence devant Jéhovah, et attends-le avec un ardent désir. Ne t'échauffe pas contre qui fait réussir sa voie, contre l'homme qui réalise ses idées. Laisse la colère et abandonne la fureur. Ne t'échauffe pas seulement pour faire du mal, car les malfaiteurs seront retranchés, mais ceux qui espèrent en Jéhovah, ceux-là posséderont la terre. Un peu de temps encore, et le méchant ne sera plus. Oui, tu examineras son lieu, et il ne sera pas. Mais les humbles posséderont la terre, et vraiment ils se délecteront de l'abondance de paix. Le méchant complote contre le juste, il grince des dents contre lui. Jéhovah lui-même rira de lui, car il voit bien que son jour arrivera. Les méchants ont tiré l'épée et tendu leur arc pour faire tomber l'homme affligé et pauvre, pour abattre ceux qui sont droits dans leur voie. Leur épée entrera dans leur cœur et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance des nombreux méchants, car les bras des méchants seront brisés, mais Jéhovah soutiendra les justes. Jéhovah connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage restera pour des temps indéfinis. Ils n'auront pas honte au temps du malheur, au jour de la famine ils seront rassasiés. Car les méchants périront, et les ennemis de Jéhovah seront comme ce que les prés ont de précieux. Oui, ils s'évanouiront, oui, ils s'évanouiront en fumée. Le méchant emprunte et ne rend pas, mais le juste témoigne de la faveur et fait des dons. Car ceux qui sont bénis de lui posséderont la terre, mais ceux sur qui il appelle le mal seront retranchés. Par Jéhovah ont été préparés les pas de l'homme robuste, et il prend plaisir à sa voie. Même s'il vient à tomber, il ne sera pas jeté à bas, car Jéhovah lui soutient la main. J'étais un jeune homme, j'ai même vieilli, et pourtant je n'ai pas vu le juste complètement abandonné, ni sa descendance cherchant du pain. Tout au long du jour, il témoigne de la faveur et il prête, de sorte que sa descendance peut espérer une bénédiction. Détourne-toi de ce qui est mauvais et fais ce qui est bon, et ainsi réside pour des temps indéfinis. Car Jéhovah aime la justice, et il ne quittera pas ses fidèles. Pour des temps indéfinis, oui, ils seront gardés, mais quant à la descendance des méchants, elle sera bel et bien retranchée. Les justes posséderont la terre, et sur elle ils résideront pour toujours. C'est la bouche du juste qui exprime la sagesse à voix basse, et c'est sa langue qui parle avec justice. La loi de son Dieu est dans son cœur, ses pas ne vacilleront pas. Le méchant guette sans cesse le juste et cherche à le mettre à mort. Quant à Jéhovah, il ne l'abandonnera pas en la main de celui-là, et il ne le déclarera pas coupable quand il sera jugé. Espère en Jéhovah et garde sa voie, et il t'élèvera pour prendre possession de la terre. Quand les méchants seront retranchés, tu le verras. J'ai vu le méchant agir en tyran et s'étendre comme un arbre luxuriant dans le sol où il a pris naissance. Et pourtant, il s'est mis à disparaître, et voilà qu'il n'était pas. J'ai continué à le chercher, et on ne le trouvait pas. Observe l'homme intègre, et ne cesse de regarder l'homme droit, car l'avenir de cet homme sera paisible. Mais les transgresseurs seront bel et bien anéantis ensemble, oui, l'avenir des méchants sera retranché. Et le salut des justes vient de Jéhovah. Il est leur forteresse au temps de la détresse. Jéhovah les secourra et les fera échapper. Il les fera échapper aux méchants et les sauvera parce qu'ils se sont réfugiés en lui. Psaume 55. Au directeur sur instrument à cordes, masquille,
de David. Prête l'oreille, ô Dieu, à ma prière, et ne te cache pas loin de ma demande de faveur. Fais attention à moi et réponds-moi. Sans cesse, j'erre çà et là dans mon inquiétude, et je ne puis m'empêcher de me montrer troublé à cause de la voix de l'ennemi, à cause de la pression du méchant. Car sans relâche, ils font tomber sur moi des méfaits, et avec colère, ils gardent de l'animosité contre moi. Mon cœur en moi est dans une violente douleur, et les frayeurs de la mort sont tombées sur moi. La crainte, oui, le tremblement entre en moi, et le frisson me couvre. Et je dis sans cesse, ah, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais et je résiderais. Voyez, je m'éloignerais en fuyant, je logerais au désert, je me hâterais vers un lieu qui me permette d'échapper au vent impétueux, à la tempête. Embrouille, ô Jéhovah, divise leur langue, car j'ai vu la violence et la dispute dans la ville. Jour et nuit, elles en font le tour sur ses murailles. Le méfait et le malheur sont chez elles, des adversités sont chez elles. L'oppression et la tromperie ne se sont pas éloignées de sa place publique. Car ce n'est pas un ennemi qui s'est mis à m'outrager, autrement je pourrais le supporter. Ce n'est pas quelqu'un qui me hait intensément qui a pris de grands airs contre moi, sans quoi je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, un mortel qui était comme mon égal, quelqu'un qui était mon intime et que je connaissais, car ensemble nous goûtions une douce intimité. Nous allions avec la foule dans la maison de Dieu. Que des désolations soient sur eux, qu'ils descendent vivants au Sheol, car pendant qu'ils résidaient comme étrangers, des choses mauvaises étaient en eux. Pour moi, vers Dieu je crierai, et Jéhovah lui-même me sauvera. Le soir et le matin et à midi, je ne puis m'empêcher de m'inquiéter et je gémis, et il entend ma voix. À coup sûr, il rachètera mon âme et l'établira en paix, la délivrant du combat qu'on livre contre moi, car c'est en multitude qu'ils sont contre moi. Dieu entendra et leur répondra, lui qui siège sur son trône comme par le passé, ceux chez qui il n'y a pas de changement et qui n'ont pas craint Dieu. Il a avancé ses mains contre ceux qui sont en paix avec lui. Il a profané son alliance. Plus douces que le beurre sont les paroles de sa bouche, mais son cœur est porté au combat. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Jette ton fardeau sur Jéhovah lui-même, et lui te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste chancelle. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse la plus basse. Quant aux hommes de sang et de tromperie, ils n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mettrai ma confiance en toi. Psaume 58. Ô directeur, ne supprime pas, de David, Michtam. Dans votre silence, pouvez-vous vraiment parler de justice? Pouvez-vous juger avec droiture, ô vous, fils des hommes? Au contraire, comme vous pratiquez avec le cœur l'injustice sur la terre, et comme vous préparez la voie à la violence de vos mains. Oui, les méchants sont pervertis dès la matrice. Oui, ils errent dès le ventre. Ils disent des mensonges. Leur venin est semblable au venin du serpent. Ils sont sourds comme le cobra qui se bouche l'oreille, qui n'écoutera pas la voix des charmeurs, bien qu'un sage lie par des sortilèges. Ô Dieu, brise-leur les dents dans la bouche. Casse les mâchoires des jeunes lions à crinière, ô Jéhovah. Qu'ils se dissolvent comme dans des eaux qui s'en vont. Qu'ils tendent l'arc pour ses flèches, tandis qu'ils s'écroulent. Comme une limace qui fond, c'est ainsi qu'ils marchent. Comme le fœtus avorté d'une femme, à coup sûr ils ne verront pas le soleil.
avant que vos marmites ne sentent l'arbuste épineux qu'on a enflammé, la verdure encore vive ainsi que la flambée, il les emportera comme un vent violent. Le juste se réjouira parce qu'il aura vu la vengeance. Ses pas, il les baignera dans le sang du méchant. Et les humains diront, oui, il y a un fruit pour le juste, oui, il existe un Dieu qui juge sur la terre. Psaume 59. Ô directeur, ne supprime pas, de David, Michtam. Quand Saül envoya des gens qui se mirent à surveiller la maison pour le mettre à mort. Délivre-moi de mes ennemis, ô mon Dieu. De ceux qui se dressent contre moi, puisses-tu me protéger. Délivre-moi de ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant. Des hommes de sang, sauve-moi. Car voici qu'ils ont guetté mon âme. Des hommes forts m'attaquent sans qu'il y ait révolte chez moi, ni péché chez moi, ô Jéhovah. Bien qu'il n'y ait pas de faute de ma part, ils courent et se préparent. Éveille-toi à mon appel et vois. Toi, ô Jéhovah Dieu des armées, tu es le Dieu d'Israël. Réveille-toi pour t'occuper de toutes les nations. Ne témoigne de faveur à aucun de ces traîtres malfaisants. Sans cesse, ils reviennent à l'heure du soir. Sans cesse, ils aboient comme un chien et font le tour de la ville. Vois, ils font jaillir de leur bouche un flot de paroles. Des épées sont sur leurs lèvres, car qui écoute? Mais toi, ô Jéhovah, tu riras d'eux, tu te moqueras de toutes les nations. Ô ma force, vers toi je veux guetter, car Dieu est ma hauteur sûre. Le Dieu de la bonté de cœur à mon égard m'abordera. Dieu lui-même me fera contempler mes ennemis. Ne les tue pas, de peur que mon peuple l'oublie. Par ton énergie vitale, fais-les errer çà et là, et mets-les à bas, ô notre bouclier Jéhovah, pour le péché de leur bouche, la parole de leurs lèvres. Qu'ils soient pris à leur orgueil, oui, pour l'imprécation et la tromperie qu'ils débitent. Supprime-les dans la fureur, supprime-les pour qu'ils ne soient pas, et qu'ils sachent que Dieu domine en Jacob jusqu'aux extrémités de la terre. Qu'ils reviennent à l'heure du soir, qu'ils aboient comme un chien et fassent le tour de la ville, que ceux-là errent çà et là pour trouver quelque chose à manger, qu'ils ne soient pas rassasiés et ne passent pas non plus la nuit. Mais moi, je chanterai ta force, et au matin, je raconterai joyeusement ta bonté de cœur, car tu as été pour moi une hauteur sûre et un lieu où je peux fuir au jour de ma détresse. Ô ma force, pour toi je veux exécuter des mélodies, car Dieu est ma hauteur sûre, le Dieu de la bonté de cœur à mon égard. Psaume 109. Ô directeur, de David, mélodie. Ô Dieu de ma louange, ne garde pas le silence, car la bouche du méchant et la bouche de la tromperie se sont ouvertes contre moi. Ils ont parlé de moi avec la langue du mensonge. De paroles de haine ils m'ont entouré, et ils continuent à combattre contre moi sans raison. Pour mon amour, sans relâche ils s'opposent à moi, mais chez moi il y a la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Prépose sur lui un méchant, et qu'un opposant se tienne sans cesse à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il sorte en méchant, et que sa prière devienne un péché, que ses jours soient peu nombreux. Sa fonction de surveillance, qu'un autre la prenne. Que ses fils deviennent orphelins de père, et que sa femme soit veuve. Que vraiment ses fils errent çà et là, et ils devront mendier, et ils devront chercher leur nourriture loin de leur lieu désolé. Que l'usurier tende des pièges à tout ce qui est à lui, et que des étrangers pillent le produit de son labeur.
qu'il n'y ait personne qui étende sa bonté de cœur sur lui, et qu'il n'y ait personne qui témoigne de la faveur à ses orphelins de père, que sa postérité soit vouée au retranchement, que dans la génération suivante, leur nom soit effacé. Que la faute de ses ancêtres soit rappelée à Jéhovah, et le péché de sa mère, qu'il ne soit pas effacé. Qu'il soit devant Jéhovah constamment, et qu'il retranche de la terre leurs souvenirs, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'user de bonté de cœur, mais qu'il n'a cessé de poursuivre l'homme affligé et pauvre, et celui qui a le cœur découragé pour le faire mourir. Il aimait la malédiction, si bien qu'elle est venue sur lui. Il n'a pas pris plaisir à la bénédiction, si bien qu'elle s'est trouvée loin de lui. Il a été revêtu de malédiction comme de son vêtement, ainsi elle est entrée comme des eaux au milieu de lui, et comme de l'huile dans ses eaux. Qu'elle soit pour lui comme un vêtement dont il s'enveloppe, et comme une ceinture qu'il garde sainte sur lui constamment. C'est là, de la part de Jéhovah, le salaire de celui qui s'oppose à moi, et de ceux qui profèrent le mal contre mon âme. Mais toi, tu es Jéhovah, le souverain Seigneur. Agis avec moi à cause de ton nom. Délivre-moi parce que ta bonté de cœur est bonne. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur en moi a été transpercé. Comme une ombre à son déclin, je dois m'en aller. J'ai été secoué comme une sauterelle, mes genoux ont chancelé par suite du jeûne, et ma chair s'est amaigrie sans aucune huile. Et moi je suis devenu pour eux un objet d'opprobre. Ils me voient, ils se mettent à hocher la tête. Secours-moi, ô Jéhovah mon Dieu, sauve-moi selon ta bonté de cœur. Qu'ils sachent que c'est là ta main, que c'est toi, ô Jéhovah, qui as fait cela. Qu'ils maudissent eux, mais toi, puisses-tu bénir. Ils se sont dressés, mais qu'ils soient honteux, et que ton serviteur se réjouisse. Que ceux qui s'opposent à moi soient revêtus d'humiliation, et qu'ils s'enveloppent de leur honte comme d'un manteau sans manches. Je célébrerai beaucoup Jéhovah avec ma bouche, et au milieu de la multitude, je le louerai, car il se tiendra à la droite du pauvre pour le sauver de ceux qui jugent son âme. Psaume 137. Près des fleuves de Babylone, là, nous nous sommes assis. Nous avons aussi pleuré en nous souvenant de Sion. Au peuplier qui était au milieu d'elle, nous avons suspendu nos harpes. Car là, ceux qui nous tenaient captifs nous ont demandé les paroles d'un chant, et ceux qui se moquaient de nous, de la joie. Chantez-nous un des chants de Sion. Comment pouvons-nous chanter le chant de Jéhovah sur un sol étranger? Si je t'oublie, ô Jérusalem, que ma droite oublie, que ma langue se colle à mon palais, si je ne me souvenais pas de toi, si je ne faisais pas monter Jérusalem au-dessus de mon principal sujet de joie. Souviens-toi, ô Jéhovah, à propos des fils d'Édom, du jour de Jérusalem, eux qui disaient « Dénudez-la jusqu'aux fondations chez elle ». Ô fille de Babylone, qui doit être pillée, heureux qui te rétribuera par ton propre traitement, celui dont tu nous as traités, heureux qui saisira et mettra en pièces tes enfants contre le rocher. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme,
je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut. Que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent, ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas, ils me rétribuent par le mal pour le bien, privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 37 de David. Ne t'échauffe pas à cause des malfaiteurs, n'envie pas ceux qui commettent l'injustice, car comme l'herbe, rapidement ils se flétriront, et comme la tendre herbe verte, ils dépériront. Mets ta confiance en Jéhovah et fais le bien. Réside sur la terre et agis avec fidélité. Délecte-toi également en Jéhovah, et il t'accordera les demandes de ton cœur. Roule ta voix sur Jéhovah, compte sur lui, et c'est lui qui agira. Oui, il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le plein midi. Garde le silence devant Jéhovah, et attends-le avec un ardent désir. Ne t'échauffe pas contre qui fait réussir sa voie, contre l'homme qui réalise ses idées.
Laisse la colère et abandonne la fureur. Ne t'échauffe pas seulement pour faire du mal, car les malfaiteurs seront retranchés, mais ceux qui espèrent en Jéhovah, ceux-là posséderont la terre. Un peu de temps encore, et le méchant ne sera plus. Oui, tu examineras son lieu, et il ne sera pas. Mais les humbles posséderont la terre, et vraiment ils se délecteront de l'abondance de paix. Le méchant complote contre le juste, il grince des dents contre lui. Jéhovah lui-même rira de lui, car il voit bien que son jour arrivera. Les méchants ont tiré l'épée et tendu leur arc pour faire tomber l'homme affligé et pauvre, pour abattre ceux qui sont droits dans leur voie. Leur épée entrera dans leur cœur et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance des nombreux méchants, car les bras des méchants seront brisés, mais Jéhovah soutiendra les justes. Jéhovah connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage restera pour des temps indéfinis. Ils n'auront pas honte au temps du malheur, au jour de la famine ils seront rassasiés. Car les méchants périront, et les ennemis de Jéhovah seront comme ce que les prés ont de précieux. Oui, ils s'évanouiront, oui, ils s'évanouiront en fumée. Le méchant emprunte et ne rend pas, mais le juste témoigne de la faveur et fait des dons. Car ceux qui sont bénis de lui posséderont la terre, mais ceux sur qui il appelle le mal seront retranchés. Par Jéhovah ont été préparés les pas de l'homme robuste, et il prend plaisir à sa voie. Même s'il vient à tomber, il ne sera pas jeté à bas, car Jéhovah lui soutient la main. J'étais un jeune homme, j'ai même vieilli, et pourtant je n'ai pas vu le juste complètement abandonné, ni sa descendance cherchant du pain. Tout au long du jour, il témoigne de la faveur et il prête, de sorte que sa descendance peut espérer une bénédiction. Détourne-toi de ce qui est mauvais et fais ce qui est bon, et ainsi réside pour des temps indéfinis. Car Jéhovah aime la justice, et il ne quittera pas ses fidèles. Pour des temps indéfinis, oui, ils seront gardés, mais quant à la descendance des méchants, elle sera bel et bien retranchée. Les justes posséderont la terre, et sur elle ils résideront pour toujours. C'est la bouche du juste qui exprime la sagesse à voix basse, et c'est sa langue qui parle avec justice. La loi de son Dieu est dans son cœur, ses pas ne vacilleront pas. Le méchant guette sans cesse le juste et cherche à le mettre à mort. Quant à Jéhovah, il ne l'abandonnera pas en la main de celui-là, et il ne le déclarera pas coupable quand il sera jugé. Espère en Jéhovah et garde sa voie, et il t'élèvera pour prendre possession de la terre. Quand les méchants seront retranchés, tu le verras. J'ai vu le méchant agir en tyran et s'étendre comme un arbre luxuriant dans le sol où il a pris naissance. Et pourtant, il s'est mis à disparaître, et voilà qu'il n'était pas. J'ai continué à le chercher, et on ne le trouvait pas. Observe l'homme intègre, et ne cesse de regarder l'homme droit, car l'avenir de cet homme sera paisible. Mais les transgresseurs seront bel et bien anéantis ensemble. Oui, l'avenir des méchants sera retranché. Et le salut des justes vient de Jéhovah. Il est leur forteresse au temps de la détresse. Jéhovah les secourra et les fera échapper. Il les fera échapper aux méchants et les sauvera parce qu'ils se sont réfugiés en lui. Psaume 55. Au directeur sur instrument à cordes, Masquil de David. Prête l'oreille, ô Dieu, à ma prière, et ne te cache pas loin de ma demande de faveur. Fais attention à moi et réponds-moi. Sans cesse, j'erre çà et là dans mon inquiétude, et je ne puis m'empêcher de me montrer troublé à cause de la voix de l'ennemi,
à cause de la pression du méchant. Car sans relâche, ils font tomber sur moi des méfaits, et avec colère, ils gardent de l'animosité contre moi. Mon cœur en moi est dans une violente douleur, et les frayeurs de la mort sont tombées sur moi. La crainte, oui, le tremblement entre en moi, et le frisson me couvre. Et je dis sans cesse, ah, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais et je résiderais. Voyez, je m'éloignerais en fuyant, je logerais au désert, je me hâterais vers un lieu qui me permette d'échapper au vent impétueux, à la tempête. Embrouille, ô Jéhovah, divise leur langue, car j'ai vu la violence et la dispute dans la ville. Jour et nuit, elles en font le tour sur ses murailles. Le méfait et le malheur sont chez elles, des adversités sont chez elles. L'oppression et la tromperie ne se sont pas éloignées de sa place publique. Car ce n'est pas un ennemi qui s'est mis à m'outrager, autrement je pourrais le supporter. Ce n'est pas quelqu'un qui me hait intensément qui a pris de grands airs contre moi, sans quoi je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, un mortel qui était comme mon égal, quelqu'un qui était mon intime et que je connaissais, car ensemble nous goûtions une douce intimité. Nous allions avec la foule dans la maison de Dieu. Que des désolations soient sur eux, qu'ils descendent vivants au Sheol, car pendant qu'ils résidaient comme étrangers, des choses mauvaises étaient en eux. Pour moi, vers Dieu je crierai, et Jéhovah lui-même me sauvera. Le soir et le matin et à midi, je ne puis m'empêcher de m'inquiéter et je gémis, et il entend ma voix. À coup sûr, il rachètera mon âme et l'établira en paix, la délivrant du combat qu'on livre contre moi, car c'est en multitude qu'ils sont contre moi. Dieu entendra et leur répondra, lui qui siège sur son trône comme par le passé, ceux chez qui il n'y a pas de changement et qui n'ont pas craint Dieu. Il a avancé ses mains contre ceux qui sont en paix avec lui. Il a profané son alliance. Plus douces que le beurre sont les paroles de sa bouche, mais son cœur est porté au combat. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Jette ton fardeau sur Jéhovah lui-même, et lui te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste chancelle. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse la plus basse. Quant aux hommes de sang et de tromperie, ils n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mettrai ma confiance en toi. Psaume 58. Ô directeur, ne supprime pas, de David, Mictam. Dans votre silence, pouvez-vous vraiment parler de justice? Pouvez-vous juger avec droiture, ô vous, fils des hommes? Au contraire, comme vous pratiquez avec le cœur l'injustice sur la terre, et comme vous préparez la voie à la violence de vos mains. Oui, les méchants sont pervertis dès la matrice. Oui, ils errent dès le ventre. Ils disent des mensonges. Leur venin est semblable au venin du serpent. Ils sont sourds comme le cobra qui se bouche l'oreille, qui n'écoutera pas la voix des charmeurs, bien qu'un sage lie par des sortilèges. Ô Dieu, brise-leur les dents dans la bouche. Casse les mâchoires des jeunes lions à crinière, ô Jéhovah. Qu'ils se dissolvent comme dans des eaux qui s'en vont. Qu'ils tendent l'arc pour ses flèches, tandis qu'ils s'écroulent. Comme une limace qui fond, c'est ainsi qu'ils marchent. Comme le fœtus avorté d'une femme, à coup sûr ils ne verront pas le soleil. Avant que vos marmites ne sentent l'arbuste épineux qu'on a enflammé, la verdure encore vive ainsi que la flambée, il les emportera comme un vent violent. Le juste se réjouira parce qu'il aura vu la vengeance. Ses pas, il les baignera dans le sang du méchant. Et les humains diront, oui,
il y a un fruit pour le juste. Oui, il existe un Dieu qui juge sur la terre. Psaume 59. Ô directeur, ne supprime pas, de David, Michtam. Quand Saül envoya des gens qui se mirent à surveiller la maison pour le mettre à mort. Délivre-moi de mes ennemis, ô mon Dieu. De ceux qui se dressent contre moi, puisses-tu me protéger. Délivre-moi de ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant. Des hommes de sang, sauve-moi. Car voici qu'ils ont guetté mon âme. Des hommes forts m'attaquent, sans qu'il y ait révolte chez moi, ni péché chez moi, ô Jéhovah. Bien qu'il n'y ait pas de faute de ma part, ils courent et se préparent. Éveille-toi à mon appel, et vois. Toi, ô Jéhovah Dieu des armées, tu es le Dieu d'Israël. Réveille-toi pour t'occuper de toutes les nations. Ne témoigne de faveur à aucun de ces traîtres malfaisants. Sans cesse, ils reviennent à l'heure du soir. Sans cesse, ils aboient comme un chien et font le tour de la ville. Vois, ils font jaillir de leur bouche un flot de paroles. Des épées sont sur leurs lèvres, car qui écoute? Mais toi, ô Jéhovah, tu riras d'eux, tu te moqueras de toutes les nations. Ô ma force, vers toi je veux guetter, car Dieu est ma hauteur sûre. Le Dieu de la bonté de cœur à mon égard m'abordera. Dieu lui-même me fera contempler mes ennemis. Ne les tue pas, de peur que mon peuple l'oublie. Par ton énergie vitale, fais-les errer çà et là, et mets-les à bas, ô notre bouclier Jéhovah, pour le péché de leur bouche, la parole de leurs lèvres. Qu'ils soient pris à leur orgueil, oui, pour l'imprécation et la tromperie qu'ils débitent. Supprime-les dans la fureur, supprime-les pour qu'ils ne soient pas, et qu'ils sachent que Dieu domine en Jacob jusqu'aux extrémités de la terre. Qu'ils reviennent à l'heure du soir, qu'ils aboient comme un chien et fassent le tour de la ville, que ceux-là errent çà et là pour trouver quelque chose à manger, qu'ils ne soient pas rassasiés et ne passent pas non plus la nuit. Mais moi, je chanterai ta force, et au matin, je raconterai joyeusement ta bonté de cœur, car tu as été pour moi une hauteur sûre et un lieu où je peux fuir au jour de ma détresse. Ô ma force, pour toi je veux exécuter des mélodies, car Dieu est ma hauteur sûre, le Dieu de la bonté de cœur à mon égard. Psaume 109. Ô directeur, de David, mélodie. Ô Dieu de ma louange, ne garde pas le silence, car la bouche du méchant et la bouche de la tromperie se sont ouvertes contre moi. Ils ont parlé de moi avec la langue du mensonge. De paroles de haine ils m'ont entouré, et ils continuent à combattre contre moi sans raison. Pour mon amour, sans relâche ils s'opposent à moi. Mais chez moi, il y a la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Prépose sur lui un méchant et qu'un opposant se tienne sans cesse à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il sorte en méchant et que sa prière devienne un péché, que ses jours soient peu nombreux. Sa fonction de surveillance, qu'un autre la prenne. Que ses fils deviennent orphelins de père, et que sa femme soit veuve, que vraiment ses fils errent çà et là, et ils devront mendier, et ils devront chercher leur nourriture loin de leur lieu désolé. Que l'usurier tende des pièges à tout ce qui est à lui, et que des étrangers pillent le produit de son labeur. Qu'il n'y ait personne qui étende sa bonté de cœur sur lui, et qu'il n'y ait personne qui témoigne de la faveur à ses orphelins de père. Que sa postérité soit vouée au retranchement, que dans la génération suivante, leur nom soit effacé. Que la faute de ses ancêtres soit rappelée à Jéhovah, et le péché de sa mère
qu'ils ne soient pas effacés. Qu'ils soient devant Jéhovah constamment, et qu'il retranche de la terre leurs souvenirs, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'user de bonté de cœur, mais qu'il n'a cessé de poursuivre l'homme affligé et pauvre, et celui qui a le cœur découragé pour le faire mourir. Il aimait la malédiction, si bien qu'elle est venue sur lui. Il n'a pas pris plaisir à la bénédiction, si bien qu'elle s'est trouvée loin de lui. Il a été revêtu de malédiction comme de son vêtement, ainsi elle est entrée comme des eaux au milieu de lui, et comme de l'huile dans ses eaux. Qu'elle soit pour lui comme un vêtement dont il s'enveloppe, et comme une ceinture qu'il garde sainte sur lui constamment. C'est là, de la part de Jéhovah, le salaire de celui qui s'oppose à moi, et de ceux qui profèrent le mal contre mon âme. Mais toi, tu es Jéhovah, le souverain Seigneur. Agis avec moi à cause de ton nom. Délivre-moi, parce que ta bonté de cœur est bonne. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur en moi a été transpercé. Comme une ombre à son déclin, je dois m'en aller. J'ai été secoué comme une sauterelle, mes genoux ont chancelé par suite du jeûne, et ma chair s'est amaigrie sans aucune huile. Et moi je suis devenu pour eux un objet d'opprobre. Ils me voient, ils se mettent à hocher la tête. Secours-moi, ô Jéhovah mon Dieu, sauve-moi selon ta bonté de cœur. Qu'ils sachent que c'est là ta main, que c'est toi, ô Jéhovah, qui as fait cela. Qu'ils maudissent, eux, mais toi, puisses-tu bénir. Ils se sont dressés, mais qu'ils soient honteux, et que ton serviteur se réjouisse. Que ceux qui s'opposent à moi soient revêtus d'humiliation, et qu'ils s'enveloppent de leur honte comme d'un manteau sans manches. Je célébrerai beaucoup Jéhovah avec ma bouche, et au milieu de la multitude, je le louerai, car il se tiendra à la droite du pauvre pour le sauver de ceux qui jugent son âme. Psaume 137. Près des fleuves de Babylone, là, nous nous sommes assis. Nous avons aussi pleuré en nous souvenant de Sion. Aux peupliers qui étaient au milieu d'elle, nous avons suspendu nos harpes. Car là, ceux qui nous tenaient captifs nous ont demandé les paroles d'un chant, et ceux qui se moquaient de nous, de la joie. Chantez-nous un des chants de Sion. Comment pouvons-nous chanter le chant de Jéhovah sur un sol étranger? Si je t'oublie, ô Jérusalem, que ma droite oublie, que ma langue se colle à mon palais, si je ne me souvenais pas de toi, si je ne faisais pas monter Jérusalem au-dessus de mon principal sujet de joie. Souviens-toi, ô Jéhovah, à propos des fils d'Édom, du jour de Jérusalem, eux qui disaient « Dénudez-la jusqu'aux fondations chez elle ». Ô fille de Babylone, qui doit être pillée, heureux qui te rétribuera par ton propre traitement, celui dont tu nous as traités, heureux qui saisira et mettra en pièces tes enfants contre le rocher. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse.
que leurs voies deviennent ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet, sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut, que tous mes os disent: Ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent, ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas, ils me rétribuent par le mal pour le bien, privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac, par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 37 de David. Ne t'échauffe pas à cause des malfaiteurs, n'envie pas ceux qui commettent l'injustice, car comme l'herbe, rapidement ils se flétriront, et comme la tendre herbe verte, ils dépériront. Mets ta confiance en Jéhovah et fais le bien. Réside sur la terre et agis avec fidélité. Délecte-toi également en Jéhovah, et il t'accordera les demandes de ton cœur. Roule ta voix sur Jéhovah, compte sur lui, et c'est lui qui agira. Oui, il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le plein midi. Garde le silence devant Jéhovah, et attends-le avec un ardent désir. Ne t'échauffe pas contre qui fait réussir sa voie, contre l'homme qui réalise ses idées. Laisse la colère et abandonne la fureur. Ne t'échauffe pas seulement pour faire du mal, car les malfaiteurs seront retranchés, mais ceux qui espèrent en Jéhovah, ceux-là posséderont la terre. Un peu de temps encore, et le méchant ne sera plus.
Oui, tu examineras son lieu, et il ne sera pas. Mais les humbles posséderont la terre, et vraiment ils se délecteront de l'abondance de paix. Le méchant complote contre le juste, il grince des dents contre lui. Jéhovah lui-même rira de lui, car il voit bien que son jour arrivera. Les méchants ont tiré l'épée et tendu leur arc pour faire tomber l'homme affligé et pauvre, pour abattre ceux qui sont droits dans leur voie. Leur épée entrera dans leur cœur et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance des nombreux méchants, car les bras des méchants seront brisés, mais Jéhovah soutiendra les justes. Jéhovah connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage restera pour des temps indéfinis. Ils n'auront pas honte au temps du malheur, au jour de la famine ils seront rassasiés. Car les méchants périront, et les ennemis de Jéhovah seront comme ce que les prés ont de précieux. Oui, ils s'évanouiront, oui, ils s'évanouiront en fumée. Le méchant emprunte et ne rend pas, mais le juste témoigne de la faveur et fait des dons. Car ceux qui sont bénis de lui posséderont la terre, mais ceux sur qui il appelle le mal seront retranchés. Par Jéhovah ont été préparés les pas de l'homme robuste, et il prend plaisir à sa voie. Même s'il vient à tomber, il ne sera pas jeté à bas, car Jéhovah lui soutient la main. J'étais un jeune homme, j'ai même vieilli, et pourtant je n'ai pas vu le juste complètement abandonné, ni sa descendance cherchant du pain. Tout au long du jour, il témoigne de la faveur et il prête, de sorte que sa descendance peut espérer une bénédiction. Détourne-toi de ce qui est mauvais et fais ce qui est bon, et ainsi réside pour des temps indéfinis. Car Jéhovah aime la justice, et il ne quittera pas ses fidèles. Pour des temps indéfinis, oui, ils seront gardés, mais quant à la descendance des méchants, elle sera bel et bien retranchée. Les justes posséderont la terre, et sur elle ils résideront pour toujours. C'est la bouche du juste qui exprime la sagesse à voix basse, et c'est sa langue qui parle avec justice. La loi de son Dieu est dans son cœur, ses pas ne vacilleront pas. Le méchant guette sans cesse le juste et cherche à le mettre à mort. Quant à Jéhovah, il ne l'abandonnera pas en la main de celui-là, et il ne le déclarera pas coupable quand il sera jugé. Espère en Jéhovah et garde sa voie, et il t'élèvera pour prendre possession de la terre. Quand les méchants seront retranchés, tu le verras. J'ai vu le méchant agir en tyran et s'étendre comme un arbre luxuriant dans le sol où il a pris naissance. Et pourtant, il s'est mis à disparaître, et voilà qu'il n'était pas. J'ai continué à le chercher, et on ne le trouvait pas. Observe l'homme intègre, et ne cesse de regarder l'homme droit, car l'avenir de cet homme sera paisible. Mais les transgresseurs seront bel et bien anéantis ensemble, oui, l'avenir des méchants sera retranché. Et le salut des justes vient de Jéhovah. Il est leur forteresse au temps de la détresse. Jéhovah les secourra et les fera échapper. Il les fera échapper aux méchants et les sauvera parce qu'ils se sont réfugiés en lui. Psaume 55. Au directeur sur instrument à cordes, Masquille de David. Prête l'oreille, ô Dieu, à ma prière, et ne te cache pas loin de ma demande de faveur. Fais attention à moi et réponds-moi. Sans cesse, j'erre çà et là dans mon inquiétude, et je ne puis m'empêcher de me montrer troublé à cause de la voix de l'ennemi, à cause de la pression du méchant. Car sans relâche, ils font tomber sur moi des méfaits, et avec colère, ils gardent de l'animosité contre moi. Mon cœur en moi est dans une violente douleur, et les frayeurs de la mort sont tombées sur moi.
La crainte, oui, le tremblement entre en moi et le frisson me couvre. Et je dis sans cesse, ah, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais et je résiderais. Voyez, je m'éloignerais en fuyant, je logerais au désert, je me hâterais vers un lieu qui me permette d'échapper au vent impétueux, à la tempête. Embrouille, ô Jéhovah, divise leur langue, car j'ai vu la violence et la dispute dans la ville. Jour et nuit, elles en font le tour sur ses murailles. Le méfait et le malheur sont chez elles, des adversités sont chez elles. L'oppression et la tromperie ne se sont pas éloignées de sa place publique. Car ce n'est pas un ennemi qui s'est mis à m'outrager, autrement je pourrais le supporter. Ce n'est pas quelqu'un qui me hait intensément qui a pris de grands airs contre moi, sans quoi je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, un mortel qui était comme mon égal, quelqu'un qui était mon intime et que je connaissais, car ensemble nous goûtions une douce intimité. Nous allions avec la foule dans la maison de Dieu. Que des désolations soient sur eux, qu'ils descendent vivants au Sheol, car pendant qu'ils résidaient comme étrangers, des choses mauvaises étaient en eux. Pour moi, vers Dieu je crierai, et Jéhovah lui-même me sauvera. Le soir et le matin et à midi, je ne puis m'empêcher de m'inquiéter et je gémis, et il entend ma voix. À coup sûr, il rachètera mon âme et l'établira en paix, la délivrant du combat qu'on livre contre moi, car c'est en multitude qu'ils sont contre moi. Dieu entendra et leur répondra, lui qui siège sur son trône comme par le passé, ceux chez qui il n'y a pas de changement et qui n'ont pas craint Dieu. Il a avancé ses mains contre ceux qui sont en paix avec lui. Il a profané son alliance. Plus douces que le beurre sont les paroles de sa bouche, mais son cœur est porté au combat. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Jette ton fardeau sur Jéhovah lui-même, et lui te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste chancelle. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse la plus basse. Quant aux hommes de sang et de tromperie, ils n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je mettrai ma confiance en toi. Psaume 58. Ô directeur, ne supprime pas, de David, Michtam. Dans votre silence, pouvez-vous vraiment parler de justice? Pouvez-vous juger avec droiture, ô vous, fils des hommes? Au contraire, comme vous pratiquez avec le cœur l'injustice sur la terre, et comme vous préparez la voie à la violence de vos mains. Oui, les méchants sont pervertis dès la matrice. Oui, ils errent dès le ventre. Ils disent des mensonges. Leur venin est semblable au venin du serpent. Ils sont sourds comme le cobra qui se bouche l'oreille, qui n'écoutera pas la voix des charmeurs, bien qu'un sage lie par des sortilèges. Ô Dieu, brise-leur les dents dans la bouche. Casse les mâchoires des jeunes lions à crinière, ô Jéhovah. Qu'ils se dissolvent comme dans des eaux qui s'en vont. Qu'ils tendent l'arc pour ses flèches, tandis qu'ils s'écroulent. Comme une limace qui fond, c'est ainsi qu'ils marchent. Comme le fœtus avorté d'une femme, à coup sûr ils ne verront pas le soleil. Avant que vos marmites ne sentent l'arbuste épineux qu'on a enflammé, la verdure encore vive ainsi que la flambée, il les emportera comme un vent violent. Le juste se réjouira parce qu'il aura vu la vengeance. Ses pas, il les baignera dans le sang du méchant. Et les humains diront, oui, il y a un fruit pour le juste, oui, il existe un Dieu qui juge sur la terre. Psaume 59. Ô directeur, ne supprime pas,
de David, Michtam. Quand Saül envoya des gens qui se mirent à surveiller la maison pour le mettre à mort. Délivre-moi de mes ennemis, ô mon Dieu. De ceux qui se dressent contre moi, puisses-tu me protéger. Délivre-moi de ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant. Des hommes de sang, sauve-moi. Car voici qu'ils ont guetté mon âme. Des hommes forts m'attaquent, sans qu'il y ait révolte chez moi, ni péché chez moi, ô Jéhovah. Bien qu'il n'y ait pas de faute de ma part, ils courent et se préparent. Éveille-toi à mon appel, et vois. Toi, ô Jéhovah Dieu des armées, tu es le Dieu d'Israël. Réveille-toi pour t'occuper de toutes les nations. Ne témoigne de faveur à aucun de ces traîtres malfaisants. Sans cesse, ils reviennent à l'heure du soir. Sans cesse, ils aboient comme un chien et font le tour de la ville. Vois, ils font jaillir de leur bouche un flot de paroles. Des épées sont sur leurs lèvres, car qui écoute? Mais toi, ô Jéhovah, tu riras d'eux, tu te moqueras de toutes les nations. Ô ma force, vers toi je veux guetter, car Dieu est ma hauteur sûre. Le Dieu de la bonté de cœur à mon égard m'abordera. Dieu lui-même me fera contempler mes ennemis. Ne les tue pas, de peur que mon peuple l'oublie. Par ton énergie vitale, fais-les errer çà et là, et mets-les à bas, ô notre bouclier Jéhovah, pour le péché de leur bouche, la parole de leurs lèvres. Qu'ils soient pris à leur orgueil, oui, pour l'imprécation et la tromperie qu'ils débitent. Supprime-les dans la fureur, supprime-les pour qu'ils ne soient pas, et qu'ils sachent que Dieu domine en Jacob jusqu'aux extrémités de la terre. Qu'ils reviennent à l'heure du soir, qu'ils aboient comme un chien et fassent le tour de la ville, que ceux-là errent çà et là pour trouver quelque chose à manger, qu'ils ne soient pas rassasiés et ne passent pas non plus la nuit. Mais moi, je chanterai ta force, et au matin, je raconterai joyeusement ta bonté de cœur, car tu as été pour moi une hauteur sûre et un lieu où je peux fuir au jour de ma détresse. Ô ma force, pour toi je veux exécuter des mélodies, car Dieu est ma hauteur sûre, le Dieu de la bonté de cœur à mon égard. Psaume 109. Ô directeur, de David, mélodie. Ô Dieu de ma louange, ne garde pas le silence, car la bouche du méchant et la bouche de la tromperie se sont ouvertes contre moi. Ils ont parlé de moi avec la langue du mensonge. De paroles de haine ils m'ont entouré, et ils continuent à combattre contre moi sans raison. Pour mon amour, sans relâche ils s'opposent à moi. Mais chez moi il y a la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Prépose sur lui un méchant et qu'un opposant se tienne sans cesse à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il sorte en méchant et que sa prière devienne un péché, que ses jours soient peu nombreux. Sa fonction de surveillance, qu'un autre la prenne. Que ses fils deviennent orphelins de père et que sa femme soit veuve. Que vraiment ses fils errent çà et là, et ils devront mendier, et ils devront chercher leur nourriture loin de leur lieu désolé. Que l'usurier tende des pièges à tout ce qui est à lui, et que des étrangers pillent le produit de son labeur. Qu'il n'y ait personne qui étende sa bonté de cœur sur lui, et qu'il n'y ait personne qui témoigne de la faveur à ses orphelins de père. Que sa postérité soit vouée au retranchement, que dans la génération suivante, leur nom soit effacé. Que la faute de ses ancêtres soit rappelée à Jéhovah, et le péché de sa mère, qu'il ne soit pas effacé. Qu'il soit devant Jéhovah constamment, et qu'il retranche de la terre leurs souvenirs, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'user de bonté de cœur, mais qu'il n'a cessé de poursuivre l'homme affligé et pauvre, et celui qui a le cœur découragé pour le faire mourir.
Il aimait la malédiction, si bien qu'elle est venue sur lui. Il n'a pas pris plaisir à la bénédiction, si bien qu'elle s'est trouvée loin de lui. Il a été revêtu de malédiction comme de son vêtement. Ainsi elle est entrée comme des eaux au milieu de lui, et comme de l'huile dans ses os. Qu'elle soit pour lui comme un vêtement dont il s'enveloppe, et comme une ceinture qu'il garde sainte sur lui constamment. C'est là, de la part de Jéhovah, le salaire de celui qui s'oppose à moi et de ceux qui profèrent le mal contre mon âme. Mais toi, tu es Jéhovah, le souverain Seigneur. Agis avec moi à cause de ton nom. Délivre-moi parce que ta bonté de cœur est bonne. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur en moi a été transpercé. Comme une ombre à son déclin, je dois m'en aller. J'ai été secoué comme une sauterelle, mes genoux ont chancelé par suite du jeûne, et ma chair s'est amaigrie sans aucune huile. Et moi je suis devenu pour eux un objet d'opprobre. Ils me voient, ils se mettent à hocher la tête. Secours-moi, ô Jéhovah mon Dieu, sauve-moi selon ta bonté de cœur. Qu'ils sachent que c'est là ta main, que c'est toi, ô Jéhovah, qui as fait cela. Qu'ils maudissent, eux, mais toi, puisses-tu bénir. Ils se sont dressés, mais qu'ils soient honteux, et que ton serviteur se réjouisse. Que ceux qui s'opposent à moi soient revêtus d'humiliation, et qu'ils s'enveloppent de leur honte comme d'un manteau sans manches. Je célébrerai beaucoup Jéhovah avec ma bouche, et au milieu de la multitude, je le louerai, car il se tiendra à la droite du pauvre pour le sauver de ceux qui jugent son âme. Psaume 137. Près des fleuves de Babylone, là, nous nous sommes assis. Nous avons aussi pleuré en nous souvenant de Sion. Au peuplier qui était au milieu d'elle, nous avons suspendu nos harpes. Car là, ceux qui nous tenaient captifs nous ont demandé les paroles d'un chant, et ceux qui se moquaient de nous, de la joie. Chantez-nous un des chants de Sion. Comment pouvons-nous chanter le chant de Jéhovah sur un sol étranger? Si je t'oublie, ô Jérusalem, que ma droite oublie, que ma langue se colle à mon palais, si je ne me souvenais pas de toi, si je ne faisais pas monter Jérusalem au-dessus de mon principal sujet de joie. Souviens-toi, ô Jéhovah, à propos des fils d'Édom, du jour de Jérusalem, eux qui disaient « Dénudez-la jusqu'aux fondations chez elle ». Ô fille de Babylone, qui doit être pillée, heureux qui te rétribuera par ton propre traitement, celui dont tu nous as traités, heureux qui saisira et mettra en pièces tes enfants contre le rocher.